Hepinize merhabalar arkadaşlar. İmre'nin dünyasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle Kasım ayına giriyoruz. Kasım biliyorsunuz ki kış aylarının başlangıcıdır. Kış yaklaşırken havalar hafif hafif soğumaya başladı. Bugün İstanbullular için gerçekten yağmurlu bir gün olarak geçti. Yavaş yavaş kış kapımızı çalarken biz evdeyiz ve evdeyken de arkadaşlar kendimize çok iyi bakmamız gerekiyor. Metabolizmamızı çok güzel bir şekilde çalıştırıp bağışıklık sistemimizi güçlendirmemiz gerekiyor. Özellikle bu dönemlerde eğer ki sizlerin de astımınız, bronşitiniz varsa ya da boğaz ağrısı olabilir, soğuk algınlığı, halsizlik hissediyorsanız ya da kronik bir şekilde anemiye sahipseniz sizleri bu rahatsızlıklardan gerçekten kuş gibi kurtulmanızı sağlayacak. Benim her sene çok sık bir şekilde kullandım ve özellikle de eski toprakların çok iyi bildiği ve gerçekten çok uzun süredir bizim kültürümüzde de kullanılan tariflerden birini bugün sizlerle de paylaşmak istiyorum ki eğer ki üst solunum yolları rahatsızlıkları olanlar varsa, akciğer rahatsızlıkları olanlar varsa, faranjit, bronşit gibi ya da kronik astım gibi rahatsızlıkları olanlar varsa bu tarif umuyorum onlara da gerçekten çok güzel bir şekilde etki edecek. Bu tarifimiz hemen hemen bileşenlerin hepsi evinizde bulunan bileşenler. Sakın endişe etmenize gerek yok. Evden dışarıya çıkmadan anında direkt karıştırıp kullanmaya başlayabileceğiniz çok net bir tarif. Tarifimizin birinci bileşeni şöyle hemen geliyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi yağdan yararlanıyoruz ama bu sefer hayvansal bir yağdan yararlanacağız. Ben burada normal tereyağı kullanıyorum. Tereyağı bildiğiniz gibi arkadaşlar içerisinde gerçekten steroller bakımından çok zengin bir yağ. Bu da bizim vücudumuzda kullandığımızda özellikle üst solunum yolları rahatsızlıkları olanlar için, tıkanıklık yaşayanlar için çok güzel bir şekilde açıcı etkisi görecek. Astım hastaları çok net bir şekilde bilir. Onların sürekli kullandıkları spreyler vardır. Aslında o spreylerle arkadaşlar içerisinde yoğun miktarda sterol içeren bir içeriği var. Buradaki yağ damlacıkları gerçekten sizin tıkanıklarınızın özellikle de bronşitteki o spazmların geçmesini sağlayacak, kaslarınızı rahatlatacak. Hem de rahat bir şekilde nefes almanızı sağlayacak. Varsa herhangi bir enfeksiyon ya da herhangi mikroorganizmal enfeksiyonlar, inflamasyonlar bunları da geçirecek şahane bir tarif oluyor. Gerçekten tam bir iltihap geçirici, iltihap kurtucu. Ayrıca kalsiyum açısından da oldukça zengin olduğu için kaslarınızın güçlenmesine ve gelişiminde gerçekten çok faydalı oluyor. Ve arkadaşlar içerisinde kötü kolesterolün düşmesini sağlayacak çok da değerli minik yağ asitleri var. Tereyağı gerçekten kullanmamız gereken yağlardan bir tanesi. Tamam birazcık kalori açısından yüksek olabilir ama burada önemli olan sizin nasıl ve ne şekilde kullandığınız, ne kadar kullandığınız demek istiyorum yine. Herhangi bir gıdadan kendinizi kesinlikle kısıtlamamalısınız. Diyet programı da yapıyor olabilirsiniz ama vücudumuz için gerekli olan önemli o enzimatik reaksiyonlar için özellikle de vücudumuzda dışarıdan alınması gerekecek olan esansiyel temel gıdaları mutlaka tüketmemiz gerekiyor. Burada herhangi bir kısıtlama yapmamanızı sizlere tavsiye ediyorum. Emin olun vücudunuz bunu yedikten sonra harcayacağı, yakacağı kalori bunu yerken aldığından çok çok daha fazla. O yüzden bu gıda bizim için verdiğim ölçülerde kullandığınız takdirde süper gıdalar listesine giriyor. Kesinlikle diyet programlarınızdan çıkartmanıza gerek yok. Gönül rahatlığıyla bunu tüketebilirsiniz. Tabii ki bazen sınırları aşıp fazla kullandığımızda da negatif getirileri de olabiliyor. Bu da çok önemli bir şey. Burada verdiğim ölçüler gerçekten gün içerisinde vücudunuzun tolere edebileceği ölçüler. Sizler de bu tarihte bunlara uyabilirsiniz. Öncelikle şöyle ben bir sosluk almak istiyorum. Çünkü sosunda hafif bir şekilde bunu eriteceğim. Tamamen kızdırmak işlemi kesinlikle değil. Zaten bu tarz şifalanacağınız kürlerde sakın ama sakın kızgın yağlarla çalışmayın. Kızgın yağlar arkadaşlar içerisinde gerçekten kimyasal reaksiyonları bir anda yükselttiği için çok negatif sonuçlar elde edebilirsiniz. Bizim hiçbir zaman elde etmek istemediğimiz sonuçları doğurabilir. O yüzden şöyle yapmanız gereken bu tarif için şöyle bir küp bir kare kadar tereyağını alıyoruz ve ocağımızda bunu mum gibi en böyle kısık gözde kesinlikle kızgın olmayacak, tekrar hatırlatayım, kahve gözünde ağır ateşte yavaş yavaş bunu arkadaşlar eriteceğim.
Evet arkadaşlar, ben olabildiğince ağır ağır tereyağımı erittim. Burada aynı çikolatayı temperleme işlemi gibi de düşünebilirsiniz. Şöyle yağımızı koyalım. Yavaş yavaş. İsteyenler hatta benmari usulü bile eritebilir. Direkt ben kızgın bir şekilde yapmayayım diyenler, daha temkinli davranmak isteyenler için benmari usulü çok basit. Altına arkadaşlar bir kase koyuyoruz. Kaseye sıcak su koyuyoruz. Üzerine oturtacağınız kabın kesinlikle kaseyle temas etmemesi gerekiyor. O sıcak suyun buharında yavaş yavaş eritme işlemine başlayacak. Bu da gerçekten pratik yöntemlerden bir tanesi. Ya da sizler de benim gibi başından ayrılmayacaksınız. Hemen hızlıca tavada, kahve gözünde, ocağınızın en hafif böyle en ağır ateşte bu işlemi yapabilirsiniz. Sırada ikinci bileşenimizi ilave etmeye geldi. Ben burada arkadaşlar andız pekmezi kullanıyorum. Andız pekmezi özellikle üst solunum yolları rahatsızlıkları olanlar, paranjiti olanlar için mükemmel bir pekmez. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Ama benim andız pekmezim yok, nerede bulacağım diyenler için hiç sorun değil. Herhangi bir pekmezle de bu tarifimizi yapabilirsiniz. Sadece hani daha çok şifalanmak isteyenler, özellikle de paranjit gibi kronik rahatsızlıkları olanlar, akciğer, bronşit, solunum rahatsızlığı çekenler için andız pekmezini gerçekten çok tavsiye ederim. Temin edebiliyorsanız mutlaka deneyin. Çünkü aşırı derecede rahatlatıyor. Şöyle 3 kaşık. Hatta ben birazcık daha fazla koyacağım. Şimdi benim hazırladığım bu kürü bir sabah hepsini kullanmak zorunda değilsiniz. Bundan arkadaşlar birer kaşık şeklinde tüketebilirsiniz. Ama eğer ki çok halsizliğiniz varsa, kendinizi gerçekten çok bitkin hissediyorsanız şöyle hazırladığımız bir kürü de bir sabah boyunca tüketebilirsiniz. Onda da bir problem olmayacak. Şimdi yavaş yavaş, pekmezimiz zaten oda sıcaklığındaydı. Ben tereyağının da çok kızgın olmayacak şekilde, ılık olacak şekilde ayarlamıştım. Görüyorsunuz, karıştıkça bir yine temperleme işlemi orada devam ediyor. Ve böyle görmüş olduğunuz gibi pütürlü bir form elde edeceğiz. Şöyle iyicene karıştıralım. Bu tarif arkadaşlar ayrıca kilo vermek isteyenlere de çok yardımcı olabilecek bir tarif. Sadece bunu akciğer rahatsızlıkları için değil, kilo verme için de kullanabilirsiniz. Sabahları kalktığınızda aç karnına şöyle bir kaşık bunu tüketin. Üzerine de bir bardak ılık su için. Çok işe yarıyor. Neden işe yarıyor diye soranlar için hemen hatırlatayım. Pekmez biliyorsunuz ki özellikle anemisi olan kişiler için mükemmel bir demir kaynağı. Vücudumuz demir eksikliği çektiği zaman aslında çok önemli bir sorun yaşıyoruz. Çünkü vücudumuzda her gün nefes alıyoruz, nefes veriyoruz. Nefes alırken aldığımız oksijen aslında kanımıza demir ile bağlanıyor. Eğer ki demir eksikliği probleminiz varsa kabızlıktan tutun da birçok kronik rahatsızlığa kadar gidebiliyor. Sizler de arkadaşlar burada demir takviyesini şöyle alacağınız bir kaşık bu hazırlamış olduğumuz karışımla vücudunuzda çok güzel bir şekilde takviye edebilirsiniz. Daha fazla demiriniz olduğu zaman, yani o eksikliğinizi giderdiğiniz zaman hücrelerinize daha fazla oksijen gidecek. Otomatikman hücrelerdeki faaliyetler daha hızlanacak ve sizler de anlamadan çok hızlı bir şekilde kilo vermeye başlayacaksınız. Gerçekten diyet yapıyorsanız bence diyete başlayan her insanın öncelikle doktoruna gidip bir rutin kan testlerini yaptırması gerekiyor. Nerede bir azalma var, nerede bir problem var, bunlar çok önemli. Doktorunuzun takviyeye ihtiyacınız olduğunu söylediği durumlarda bu tarifte çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Ben sadece ufak bir püf noktası, bu tarifte içerisinde biliyorsunuz ki demir vücutta en güzel C vitaminiyle emilir. O yüzden şöyle birkaç damla limon damlatacağım. Çok yoğun limon kullanmanıza gerek yok. Burada enzimatik reaksiyonlar, biyokimyasal reaksiyonlardan bahsediyoruz. O yüzden birkaç damlası dahi yeterli oluyor. Şöyle hızlıca karıştıralım. Görüyorsunuz şöyle kremsi şurup kıvamında. Çok yoğun, çok güzel bir kıvamımız var. Bunu arkadaşlar sabahları kalktığınızda aç karnına, eğer ki solunum yollarından rahatsızlıklarınız varsa sabah akşam günde 2 kere kullanabilirsiniz.
Benim tarifim sizler için bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umuyorum bu tarifimi beğenir. Tüm sevdiklerinizle paylaşırken kanalıma henüz abone değilseniz aşağıdan abone olarak bana destek olmayı, Instagram üzerinden bana ulaşmayı ve tabii ki de beni oradan da takip etmeyi ihmal etmeyin. Herhangi sorunuz varsa oradan yazabilirsiniz. Elimden geldiğince geri dönüşlerde bulunuyorum. Ve